Uh. Kita bersama Bang Iwan Orsik, ikuti terus videonya. Oke bos, sepertinya kita mancing di sini saja. Sepertinya spotnya lumayan bagus. Bang Iwan di sana dia. Oke. Langsung saja kita siap-siap. Itu dia. Tanggok, mana tanggok? Senyum lah sedikit, boy. Buka dasar, bah.
udah ikat. Nggak pas lah. Udah hilang lagi. Aku pernah bang, berapa segitu bang? Besar lagi sedikit kayaknya bang. Asli, gemeteran aku. Dapat segitu. Besar lagi sedikit lah. Gemeteran. Ya, biasanya awan angkat ke peras. Nyari video, aku kemarin nyari ikan. Ya kan bang? Jalan-jalan tapi ada di bawah. Matang kau sini. Matang kau bang. Gong, lebar tak kamu gong. Langsung mendarat. Udah lemas gak dia? Udah lemas dia dipukuli. Oke. Lompat. Aduh. Tunjukkan dulu kemari bang. Buka dasar.